Mam zaszczyt przedłożyć ceny na instrumenty własnej produkcji oraz posiadane na składzie. Ceny podaję najniższe, kierując się zasadą, by małym zyskiem osiągnąć wielki obrót. Na instrumenty specjalnych wzorów i modeli przyjmuję zamówienie, które wykonuję jak najściślej według życzeń. Na instrumenty tak pod względem stroju, jak i solidności wykonania daję gwarancję. Przeto polecam się cennym względom szanownych panów i pozostając z poważaniem, Stefan Malko. Szanowni panowie, z radością przyjęliśmy wiadomość o waszym dalszym zainteresowaniu. Do pana Stefana Malko w Częstochowie, Rada Izb Rzemieślniczych Rzeczpospolitej Polskiej, działając w... Komenda Główna Policji zakupi w drodze przetargu ograniczonego 218 sztuk trąbek sygnałowych. W uprzejmej odpowiedzi na cenną kartę wielmożnych panów donoszę, że nie posiadam na razie na składzie saksofonów firmy Konno. Wytwórnia instrumentów muzycznych Stefan Malko w Częstochowie, ulica Piłsudskiego 13/15. Szanowny panie.
Warszawa, dnia 30 czerwca 1937 roku. Firma Malko Stefan, fabryka instrumentów dętych w Częstochowie. Uprzejmie dziękujemy za list z 25 kwietnia. Badamy teraz pańskie referencje i radzimy, abyście na razie, dopóki kredyt nie będzie mógł wam być ostatecznie udzielony, zamawiali na podstawie polskiej gotówki. Państwowy Instytut Eksportowy podaje poniżej adres firmy angielskiej interesującej się importem z Polski skór białych, wyprawionych z kóz, cieląt i owiec, nadających się do oprawy bębnów i dokumentów prawnych. Instrumenty dęte i inne wielmożni panowie wyrabiają. Jeżeli wielmożni panowie posiadają katalog, prosiłbym o łaskawe przysłanie mi jednego egzemplarza. Skład instrumentów... Przygotowuję referaty zawierające postulaty krajowej produkcji, której wielmożny pan jest przedstawicielem. Instrumenty inne, niezamieszczone w niniejszym cenniku, posiadam również po cenach niskich. Prócz dostawy kompletów instrumentów dętych oraz smyczkowych, jak i pojedynczych sztuk instrumentów, przyjmuję reparacje, przeróbki, zestrojenia instrumentów dętych oraz korektę instrumentów smyczkowych.